America ndimene ambisa gulu la UNITA amapereka ndrama komanso zida za nkhondo kwa Jonas Savimbi kuti azisokoneza boma la Angola. Ndi anthu ake omwewa amene ankathandiza Saddam Hussein ku Iraki pa nkhondo yolimbana ndi Irani mchaka cha 1980. Kalekale Korea linali dziko limodzi, ndi America imene achitisa kuti kukhale maiko awiri. Zigawenga za mujahidini ku Afghanistan zinkalandira sponsor kuchokera kwa America kuyambira 1979. Mapeto ake tinaona Taliban, Mullah Omar, Al-Qaeda komanso Osama bin Laden akubadwa kuchokera momwemo. Mwachidule magulu ambiri azigawenga pa dziko lapansi anayamba chifukwa cha America, Russia, NATO kapena Israel. Iwowa amagwisa ntchito divide and rule. Pamene anthu kapena mtundu akuthibulana mdziko amasangalala. Lero dziko lonse lapansi ladzidzimuka kumva nkhani yonena kuti amene ambisa gulu la Hamas ndi boma la Israel. Pamene unena pano Ayuda akuswa mtendere mpaka ena kuphedwa ndi gulu limene anayambisa okha. Kodi chinachitika ndi chani kuti Israeli iyambise gulu limeneli? 1948 United Nations inagawa maiko awiri, Israeli komanso Palestine. Koma Ayuda pogwisa ntchito mphamvu anakwanisa kulanda malo a Palestina ndi kuwaphatikiza ndi dziko lawo. Yasser Arafat ankakana kuvomereza zimenezi, ndipo ankafuna kuti Israeli ibweze malo amene analanda komanso apereke full independence kwa Palestina. Ndiyebe pofuna kusokoneza plani imeneyi, Israeli inayamba kugwisa ntchito divide and rule. Anapanga create gulu la Hamas kuti lizimbana ndi boma la Yasser Arafat. Mmene ndakuwuzirani poyamba, Israeli yakhala ikulamulira Gaza kwa zaka 38. Koma 2005 pamene apanga withdraw anapereka deralo m'manja mwa Hamas. Zimenezi zinali zodabwitsa. Iwo akhala kulamulira Gaza kuyambira 1967 ndi kuzafika 2005. Kwa pamene amachoka anapereka deralo m'manja mwa zigawenga malo moti apereke ku boma lovomerezeka la President Mahmoud Abbas. Chifukwa tiunikirani pamene paoneka kuti Yasser Arafat anamwalira 2004. Ndi atamwalira kunabwera president watsopano Mahmoud Abbas amene ali wovomerezeka dziko lonse lapansi. Koma ma Israeli pamene amasiya Gaza anasiya m'manja mwa Hamas. Zimenezi zinali zodabwitsa, komabe inali njira imodzi ya divide and rule. Monga tikudziwa kunena kuti kuyambira 1967 ma Palestina akhala akulira kufuna dziko lawo la independence. Monga mmene timalira ife Malawi kuyambira 1958 tinkana kuti atsamunda muzipita mulipase dziko lathu, anatisiyira 1964. Ngakhale anthu a South Africa akhala akulira kuyambira 1960 kulira atsamunda kuti apase dziko lawo, apase independence, zinachitika 1994. Dziwani kuti maiko ambiri pa dziko lapansi amafunisisa kumene kuja kutakhala maiko awiri, dziko limodzi la Palestina komanso lina la Israel. Pa chifukwa chimenechi Israel imaonesesa kuti iphwasula anthu amene asakhale ndi mphamvu, ndi chifukwa anakhazikitsa Hamas kuti lizilamulira Gaza, boma lilenilo lizilamulira West Bank. Mu 2019 Prime Minister Benjamin Netanyahu anauza malemba la chipani chake kunena kuti iye ngati mtsogoleri sasiya kupereka ndrama ku gulu la Hamas, chifukwa cholinga chake akufuna kugawanitsa mapalestina kuti asakhale ndi dziko lawo. Lero Hamas ndi mphamvu zambiri chifukwa cha sponsor yochokera ku Israel. Tinaona pa 7 October 2023 akukonza chiwembu chimene sichinachitikepo mkale lonse
mdziko la Israeli. Ayuda oposa 1200 anaphedwa komanso kusowa. Akulu akale ananena mawu kunena kuti galu waluma mbuye wake. Ndi zimene tikuziona pakati pa Hamasi ndi Israeli. Akhala kuipanga sponsor Hamasi kuyambira 1987, koma mosadziwika bwino inayamba kuchita chipongwe mpaka na pa 7 October 2023 pamene akaphulisa kumene kuja ndikupha anthu osiyanasiyana, ena ndikuwatenga hostage nkumawasunga. Dzana lomweli David Hacham, mmodzi wa asilikali ku Israeli, anauza atolankhani kunena kuti inali mistake yaikulu kupanga create gulu la Hamas. Mwachidule Israeli komanso Benjamin Netanyahu akulimbana ndi mwana wobereka okha. Tinazionapo mbuyomu America inalimbana ndi Saddam Hussein, matalibani komanso Osama bin Laden. Onsewa anali ana amene analera okha. 1979 chifukwa ambiri mwina simadziwa kuti bin Laden anali mwana wa ku America, mwana amene analeredwa kuphunzitsidwa za uchigawenga ndi ma CIA aku America. Ambiri samadziwa zimenezi. 1979 America ikagwiritsa ntchito bin Laden kulimbana ndi Russia ku Afghanistan, chifukwa Russia ija Soviet Union nthawi imene imachita choncho imalamulira Afghanistan. Ndiye America inakhazikitsa gulu Afghanistan Mujahideen limene limalimbana ndi Russia kuti ichoke ku Afghanistan. Mmodzi mwa zigawenga zimene zimalimbana zinali gulu limene la Mujahideen anali Osama bin Laden. Mujahideen gulu limene linatha 1990 pamene bin Laden anakambisa gulu lake la Al-Qaeda. Nawonso matalibani Mullah Omar analinso mmodzi wakuluakulu wa Mujahideen, anayambisanso gulu lake lotchedwa Taliban. Koma tonse tinaziona zimene zinachitika. Talibani inalanda dziko la Afghanistan ndi kumalilamulira. Komanso amene Osama bin Laden anachita zoopsa kwambiri pa September 11, 2001 anaphulitsa chinyumba chachikulu ndi kupha anthu oposa 3000 mdziko la America. Uyunso Yahya Sinwar Israeli inamutulutsa ku ndende ndi cholinga choti akakhale mkulu wa Hamas. Lero ndi zimenezi wachitira chiwembu Ayuda mpaka wasanduka most wanted man pakati pawo.